Hay veces mayuk kiptik. Hay veces mayuk smuk'ul ko'tantik. Hay veces ya stsakotik mel-o'tan, hermanos y amigos. De repente contento ayat. Y ya bi k'ot ta pasel ta atojol y ya ya'bat mel-o'tan. Mayuk ni jtuluk winik te mayuk ok'em li' ta balumilali. Mayuk ni jtuluk ants ni jtuluk winik te ma ok'em yu'un jun k'op o jun problema li' ta banti balumilali, jpisiltik, hermanos y amigos. No hay ningún ser humano que no haya llorado en este mundo. Ya bal ana', hermanos, amigos. Hay veces ay jwokoltik. Hay veces mayuk mach'a ya lek ya yilotik. Hay veces teyukix a xchotik ya'iyel. Te jo'one a veces ya xpejk'aj ko'tan, hermanos, hay veces majk'anix. Teyukix a. Ja' lek jkuxix ko'tan, jmakix ba ta na. Teyukix a mi pasbele, tanto bin ya jpastik. Ay videos, ayotik ta radio, chikan bin ayotik ta spasel. Pero xk'ot jun tiempo mayuk jk'antikix. Teyukix ya'iyel a, ja' lek ma jpastikix, ya yilix sba. Jun vuelta la stsakon chamel ta sistema nervioso ta banti jchinam. La yalbon te doctore, ma ba xalajatix, xchi te doctore. 27 días la ya'bon. 27 días patil ya me xkechat ta a'tel te awo'tane sok te apensare, te achiname, patil ya xchamat bael. Ja' muerte cerebral ya xchamat, xchi te doctore, especialista. Sujton talel, mayuk bi la jpas, no jna'bel bit'il te kuxlejale. Ochon ta buen mel-o'tan. Pero banti ya sta smuk'ul ko'tantik, hermanos y amigos. K'alal ayat ta mel-o'tan, mach'a ya ya'bat smuk'ul awo'tan. Hay veces ma xju' yu'un te yantike ya ya'bat smuk'ul, ay smuk'ul awo'tan, hermano, ánimo, hermano. Ma xju' yu'unik. Por más que ya ya'bat smuk'ul awo'tan, ma xk'otix ta awo'tan. Entonces únicamente Dios ya sjachat. Ya ya'bat smuk'ul awo'tan. Ja' ta banti Primera de Reyes. Primera de Reyes de capítulo 19. Ya yal te sk'op Dios te bit'il ay jun ants te ja' sbiil Jezabel. La stikun ta jalbeyel te profeta Elías, te Elías te mero, ma me xchebetik awo'tanik, ch'uun ek Dios o ch'uun ek pukuj, bueno, ja' nax ka tsaik, mero ay xch'uun te Elíase. Pero k'alal och ta nutsel yu'un te Jezabel. Primera de Reyes 19:4 y versículo 3 ya di: "Viendo pues el peligro, se levantó y se fue para salvar su vida. Y vino a Beerseba, que está en Judá, y dejó allí a su criado". K'alal ya'iy te x-och ta milel te Elíase, bajt ta anel ta desierto ta takin k'inal. Para que yu'un ma xlaj ta milel yu'un te Jezabel. Como yal te Jezabel, pajel seguro ya jmil te Elíase. Ya xchamix. Ja' yu'un te desierto te Elías bajt ta jochol takin k'inal jun k'ajk'al been. K'alal lub jutsaj ta banti ye'tal te jun te' te enebro te' sbiil. Y deseando morirse, dijo: "Basta ya, oh Jehová, quítame la vida. Pues no soy yo mejor que mis padres". Ay bay chapasojek te waye. Teyukix a Kajwal. Ja' lek te yak xchamukone, ja' lek a. Mayuk jtuk ya ka'iy jba. Bin la spas te Elías, bajt beel bael, jutsaj ta banti yital te enebro te'. La yal: Teyukix a Kajwal, tik'ix a. Chamukonix Kajwal. Pero si ja'at profeta Elías, ja'at ay yip awo'tan, te k'alal k'opon Dios ya xkech a te ja'ale, k'alal k'opon Dios yan vuelta ya xcha' yak' ja'al. Bit'il ay a te k'ak'an xchamatixe. Es que jpisiltik, hermanos y amigos, hasta jun tiempo te jich ya xk'ot ta jtojoltik. Siendo él profeta Elías, el que oraba y llovía, y oraba y dejaba de llover otra vez, mató a los 450 profetas de Baal. Ahora dice: "Ya basta, Señor, quítame la vida. Ya no". Desanimado. Todos, escuchen bien. En algún momento de nuestra vida vamos a llegar a esa etapa de desánimo total. Pisiltik, hermanos y amigos, ya xk'ot jun tiempo banti mero atukel xanix kawa'iy aba. Pero lek ay, hermanos, amigos, wokol yal Dios. Fuerza ya sk'an te jich ya xk'ootik ta jkuxlejaltik para que ja' únicamente ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. A veces es necesario que nos dé la espalda todo el mundo para que aprendamos a depender y a confiar únicamente en Dios. Hermanos, amigos, awa'iy bi la spas te Elías. Y way ta banti yetal te enebro te', och swayel te Elías. Y tal jun ch'ul abat. La stij Elías: Jajchan y we'an. Y le dijo, echándose debajo del enebro, se quedó dormido. Y aquí luego un ángel le tocó y le dijo: "Levántate, Elías, come". Entonces él miró, y he aquí a su cabecera una torta cocida sobre las ascuas y una vasija de agua, y comió y bebió, y volvió a dormirse. Hasta ahora, mis hermanos, nunca he escuchado que Dios haya abandonado a sus siervos. Nunca, nunca. Siempre viene y te motiva. Mayuk ka'yoj a in, hermanos, te mach'a ya'bat Dios te ya x-ijkit ayote, siempre te Dios ya xtal, ya stikon ba tal te mach'a ya'bat smuk'ul awo'tan. Hay veces ma ja'uk te ch'ul abat te ya xtal sok xik' y ay sluz, hay veces ants winik ya ya'bat smuk'ul awo'tan. Ya kalbat awa'iy bit'il ay la sta smuk'ul ko'tan te jo'one. Ay nix ya kalbeyexix. Ochon ta buen mel-o'tan. Ma a'tejon oxe k'ajk'al. Profundo, como ya xchamonix. La yalbonix te doctor te ya xchamone. Ja' yu'un noj malibel. Mayuk smuk'ul ko'tan. Mayuk mach'a xtal yilon, ni ay anciano o pastor, mayuk. Jtukel ma kalon ta na. Oxeb k'ajk'al. Pero yoxeb k'ajk'al, bueno, la jnop. Boon ta mercado, k'ux te k'ajk'ale. Ay jun jnantik me'el te aya. Chombajel te jnantik me'ele. Ta chik' te jnantik me'ele, sok te busul te yitaje, ma ba bayem xchombel. Entonces la kalbe: ¿Jayeb wan stojol spisil ini? la kut. Mayukix stojol, peso ini, cheb peso ini. Penta 50 pesos spisil ini. Chombon, la kut, ya jman bael spisil. A ma xtuun awu'un, xi, ya jkich' bael. La kots ta bolsa, la kots ta carro. Ba jtojbe. Ich'a yilel te cambioe. La yalbon: Melel ke ja'at hermano Samuel. Jo'on, la. Ayix oxeb k'ajk'al, yak k'opon-belat Kajwaltik. Tayik smuk'ul awo'tan. Ya yal te Kajwaltike te ma la me xiwat. Ma la me xamel awo'tan. Como sjokinejat, la te Kajwaltike. Tey a te noj te sch'uunel ko'tane. Parece que noj spisil te ko'tane. Jun ko'tan, listo ayonix, preparado ayonix, sujton talel, contento, ma ba ch'ul abat, tunantik me'el, jich ya x-a'tej te Diose, ya sle forma bit'il ya ya'bat smuk'ul awo'tan te Kajwaltike. Puede ser que a través yu'un ka wa'iy te radio te mensaje, chebajem awo'tan, pekajem awo'tan, pero jun mensaje ta radio ya sta smuk'ul awo'tan, ya xnoj te aceite awu'une. Qué bonito es Dios. Buen t'ujbil te Kajwaltik, hermanos y amigos. Ay awa'iy bi jalbot te Elías: Jajchan we'an, xchi. Pasbil a tal jun pan, jun torta. La swe' te Elíase, la yuch' te ja'e. Y tal yan vuelta te ch'ul abate. Y volviendo el ángel de Jehová por segunda vez, lo tocó diciendo: Levántate y come, porque largo camino te resta. Mis hermanos que están viendo allá en cabina y los que escuchan allá en Ixtatán, San Mateo Ixtatán, coman y beban porque largo camino nos resta. Aliméntense de la palabra de Dios porque muchas cosas vamos a hacer todavía si Dios permite. Está en cuarentena la actividad humana, pero el servicio a Dios y su obra y su palabra y la fe y el gozo y la alegría, eso no están en cuarentena, eso están activos siempre. We'anik me, hermanos y amigos. We'anik me, we'aik me te sk'op Diose. Nojesa me ta awo'tanik porque bayel to me bin ya spas Dios ta jkuxlejalik teme ya sk'an te Kajwaltike. Y teme chamotike, pues bootik abi, bin yan. Mayukix yan. Ja' yu'un jalbot te Elías: We'an me, Elías. Jajchan we'an, porque najt to me te beele. Teme chebajem awo'tan ta stojol te Kajwaltike, jajchan me ix. Ay yal te jun winik: Hermano, k'opomon Dios, ayix tiempo chebajem ko'tan. Pero bin ka pas te ayix tiempoe? Es que ya slabanonik te ants winiketike, de por sí ya slabanat. Sea que lek awa'tel o ma lek awa'tel, te ants winike ya nanix slabanat a, ya ya'antayat, ya yalat te gentee. Ya xk'opoj ta atojol te ants winiketike. Teme chebajem awo'tane, sujtan talel ta stojol Cristo Jesús. La ach'uun a Kajwaltik. Sok banti yan ya xbootik, hermanos y amigos. Mayuk banti yan ya xbootik, mayuk yan be banti ya xboon. Te ayuk yan be ya kalbat te jichuke. Ya bal ana', hermanos, amigos. K'alal ayon ta universidad te jo'one, la jle te bayel p'ijililetik ta banti filósofoetik. La jkil te Confucio, jun filósofo, ya yal te smelelile es relativo, la verdad es relativa. Ma mero chikan te bin a te melele, xchi te Confucioe. Tal te Sócrates sok Platón sok Aristóteles, ya yal te smelelil k'ope, pajal sok bit'il tut axinal nax, parece sombra, xchi te Sócrates sok te Platón sok te Aristóteles, y más o menos un resumen. Te Mahoma, te ja' mero profeta yu'un te musulmanetik, la yal: Ja' te smelelile, leaik me, hijos míos, como te jo'one la jle y ma me la jta, xchi te Mahomae. Y tal te Cristo Jesús la yal stukel, jo'on te smelelilone, jo'on te beone, jo'on te kuxlejalone. Wow. Qué bonito, no estamos equivocados, vamos en buen camino. Te Jesús la yal: yo soy el camino y la verdad y la vida, y nadie va a llegar al Padre si no es por medio de mí, si no es por mí. Ta banti San Mateo 11. Ya xju' a le te ya banti ay a Biblia. Conocido te San Mateo, pero ya jlebat awil. San Mateo 11:28, mero conocido. Venid a mí, todos los que estáis trabajados y cargados, y yo os haré descansar. Hay veces kuchojtik te mel-o'tan, kuchojtik te preocupación. Hay veces te ja'ate la awich' uts'inel, ay mach'a slabanat, ay mach'a la yuts'inat, ay mach'a spas traicionar. Entonces spisil me ine nojel ta awo'tan. Ora x-ilinat, ora ya ya'bot mel-o'tan como bayel bin akuchoj. Bayel bin akuchoj ta banti apat. Cargado ayat. Ch'oj akoel. Jesús, ma xju' ku'un te jo'one. Lubenonix ta a'tel, tanto bin jpasojix, lubenonix. Estoy cansado de esta vida. Ta ine, k'op li'i, a'anel, uts'inel, labanel, bay bi ay. Hay veces ja'nix te afamiliae ya skontrainat te afamiliae. Hay veces ma lek yilat te ants winiketike. Ya estoy cansado. ¿Dónde voy a ir? ¿Banti ya xboon? Ajá, Jesús ya yal li'i, sna'oj te Jesús te a'tejemanatixe, sna'oj te Jesús te lubenatixe, sna'oj te Jesús te jich ayate. Venid a mí, la'ik ta jtojol. Te mach'a a'tejemix, lubenix yu'un a'tel. Y bayel awijkatsik, ya me jkabex akux awo'tanik. Ven, mi hijito, deja tu carga aquí. ¿Cómo es dejar la carga? Ay awa'iy, hermanos, amigos. Hay veces que amel awo'tan yu'un te bit'il xbajt skuxlejal te ants winike. Te kereme ma ba nujpunem, mach'a ba ak'a nujpunun sok, banti ay. Mayuk ka'tel yan vuelta, mayuk jna' bit'il ya xbeenon bael. La awilonik ta ja'bil 1997. Sutotik bal ta jpatik. Xboot ta 97. Ayon ta preparatoria ta CB ta Ocosingo. Kuchoj jtut mochila. Yawbenon. Nojel ta wajbaj te site, barro. Mayuk jtak'in ni junuk peso. Hay veces mayuk jwe'el y mayuk, ya yawon wi'nal ta banti ayon ta estudio, mayuk jtak'in. Mero mayuk jtuk ya ka'iy jba. Bayel vuelta la kal tojonix te ayinone. Ja' lek ay chamukon ta k'al tuton to a'al jichuke. Baja autoestima ku'un ya'iyel. Pero mayuk mach'a la yalbon. Ay bit'il la yalbonike, Samuelito, ma xamel awo'tan. Ta ja'bil 2020, ya me xk'opojat ta radio, ya me xlok'at ta internet, bayel me gente mach'a ya'iyat te la yutonike, jichuke, a melel, melel, ay smuk'ul ko'tan abi, xchi te jichuke, pero mayuk mach'a la yalbon. Ach'ix kerem, A veces mayuk atuk awa'iy aba, pero ma xamel awo'tan. Ay bi chapal yu'un Dios te ni siquiera ka na' te bin xchapanbeyejat te Kajwaltike. Ja' sna'oj stukel te Kajwaltike, ja' yu'un ayuk smuk'ul awo'tan. Sk'an ayuk yip awo'tan, ja' ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltik Cristo Jesús. Ma jna'tik bin ya xk'ot ta pasel pajel. Pero sna'ojix stukel te Kajwaltike. Ma to jna'tik bin ya xk'ot ta pasel ta yan semana, pero Dios sna'ojix stukel te Kajwaltike. Sna'oj Dios bin ora ya xchamon. Sna'oj Dios bin ya ka'iy ya xchamon. Y sna'oj Dios banti ya xchamon. Sna'ojix stukel, chapalix yu'un. Hasta sna'ojix Dios te mach'a ya smukone, teme mukel la kich'e. Sna'ojix Dios banti lugar ya xmukon, spisil chapal yu'un stukel te Kajwaltike, ja' yu'un ya jkux ko'tan. Estoy tranquilo, ya jkux ko'tan ta stojol te Kajwaltike. Jun ko'tan ta stojol te Kajwaltike. Buen t'ujbil te ch'uunel te Kajwaltike, hermanos, amigos. Teme lubenat, la' ta stojol Jesús. Teme bayel awijkatz kawa'iy ta banti akuxlejal, bayel problema, la' ta stojol Jesús. Ja' ya skanantayat. Ja' ya skoltayat. Ya jk'opon Dios ta atojol, chikan banti ayat. Ma jna'bat aba. Repente ma xana'bon jba ek. Ma xana'bon jba euk. Pero ya sna'bat aba stukel te Kajwaltik Cristo Jesús. Ya sna'bat aba, yilojat. Ja' yu'un ma me xamel awo'tan. Yilojat te Kajwaltik te banti ayate. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.